こっちが早かった。あ、そうなんですね。あ、向こう咲いてました？咲いてます。あ、そうなの。こっちが早かった。ね、ありがとうございます。これ満開じゃないですか？満開じゃない。多分もっと綺麗だと思うんですよね。なんで終わっちゃったもう終わっちゃったかなって。んですか？葉っぱが出てるんで、終わっちゃったかも。センスはここに行ったんですけど。先週までも咲いてなかったですよね。そうですね、珍しいの。ちょっと撮影したいんですけど。なんかいいとこないですよね。もうせっかく。はい、すいません。ハムと野菜と卵のサンド。はい、ハムと野菜と卵のサンドが1つ。あとアイスコーヒーを1つ。アイスコーヒーが1つ。ミルクかミシロップをお付けしますか？はい、かしこまりました。
not too late. My mind says yes. You've been here for quite some time. But my heart tells me you should stay a little while. Are we at the end or are we at the start? On number 29 beats per minute from my heart. Anywhere we go is where I want to roam. Night or day, I'm taking you all the way. 'Cause my heart screams, let me carry you home. Bright lights and colors. Love is for the ones who dare to wait. No use in running when all I really want is to make you stay. My mind says yes. You've been here for quite some time. But my heart tells me you should stay a little while.ありがとうございます。すいません。はい、どうもありがとうございます。We are dreams, we are candles, we are lights, we are believers, we are saved.